udala kudala, kudala sacime sami isibane sengiphila nje ukubambabamba uthando lwamgalisawathokoze elinhloba amathuba amasha kuphela nje selijombe igazi labantu abasha sengiyakwazi ukuzwayiphunga lomntu oshiswa yinkanuko zithi zisuka nje usenamaphupha angenamkhawulo futhi uyakwazi ukuthandazela isono beseyaxolelwa ngoba uyazi ukuthi umthandazo indawo yokuxola umfula wothanda udla izindwani ugcwele uyaphuphuma ugcwele unya ububha kanye nokufa nginenkinga nje yokungasaboni iso lam kalisakwazi nokuwela umfula ogcwele igwetsyiwe intliziyo enecala ayikutholi ukuphumula ayikutholi nokuphuma la udilikajele inkinga yethu sezithanda abantu abasiphendula izilwane namhlanje ngisegodini letunes loo thando angiboni kwenzakalani intliziyo ikhala igazi ibophele uthanda amanqinenyathi uthandwe nentliziyo ngabangani inkinga bobabili akazi ukuthi babangani mina ngizokutshela ukuthi lo mbango ngowani inhliziyo ibhala isivivinyo sokuqala umqondo uyacasha uma ubuzwa ngelokuthanda uthando nenhliziyo ngabangani bonke abangaziyo nabangibonayo bathi mthiwazi kanti uthando ngumngcwabo kabantu phakathi kwakho nesithandwa sakho ngoba mthiwazi sibuka njalo uma uthanda kuba uwena ofayo abangaziyo nabangibonayo bathi mthwazi kudala sacima lakuwena isihluko semfudumalo nami kwenalokho kungithusayo bathandekayo ezibuhlungu azipheli kuthiwa kube nesibhicongo sengozi yothando kuthela wayeka womgwaqo obheka enkanukweni kuthiwa kushayiseni inhliziyo yesithandwa sami kanye nemali kuthiwa kutholakala izidumbu ezine zabesilisa kwinhliziyo yesithandwa sami abangani bathi mankungakhali kodwa kanjani ngoba kule nhliziyo bekukhona izihlobo kanye nabangane igama lami ngig-unathi mthwazi eliqotho leli ilunga lomphakathi